Tulai tah hin The Kuki Media Channel neipa ahi tia chu min ihet soh kei u jong hi tho. Ama khu Sadar Hills langa CoTU lamkai Pu Lamminlun toh dinmuna, hiche media a mangcha a kihoulimna abolna huna, tehse khat ipa te dol, ipu te dol, isopi dol jong hintin, gache a chibai agabol gotna, akhat teni abol lou, hiche sin kah jeh a khun tulai tah hin gamtin isei uvin, gamtin letsah lou ding, thil neocha khat dan a kilang jong chu lentah iso uvin ahile, hiche thil neocha khat chu mi tampi lentah le gimnei tah in ihet lo tauvin, aboi thouvin ahi. Hiche chungchang a tuni kho a houlimna ina bol diu video ina ngaikhom kit diu hintin, kahin sei got hi, pu teni jong u tumna hilou, amani chunga phuna thilsei ho jong vetda tum, u tum jong hilou. Kahin seinom chu, as a Christian khat, sopi le sopi khat hina jal a joh ikhet themto diu pa joh hi katahlang nom ahi. Hiche laiya The Kuki Media jong kahet khah mi jong ahipon, amani jong kahet khah mi jong kahipoi kiti hile chun kijou maithei. Kakinaipi, kakihoujingpi, kasopi, kasanggam, jat chom chom jong chu ahipon. Hiche jeh a chu amani side feeling neitah a thu kasei got jong ahi dehpon. Nam mipite in ilunggel ilungput le tulai idinmun pau hi, asetna bana setchetna joh hi akile lah tan, hiche pa joh hi kasei nom ahi. Ve leu hen, gel leu hen, ngaito leu hen, thil chu asoh ding banga chu asoh hita jongle, viral sah a, gamtin gam khomol isei uva, hitia i umsah sang uva chun thipchan in apehpeh na chu mang jing hen lang, video skip, ipi ham, hiche laitah clip hin ladoh ho jong chun bol da hen lang le ima soh lou ding ahin. Alangkhat a gel le chun, chibai gabol pa jong mi interview bol pet ham, ahiloule interview vang tipou te, min kihoulimna nam thu a anei hun pet na gabol khel khel jong achaichan beh ga ngadoh thei. Ahile ache ache tah ngal ahile, khat teni jong chun chibai beh hin bol kit le pha ahi. Alang alanga koi jong themmo lou, koi jong athemmo, ahilouva athem chom jong kium deh lou dan khat aum tan, hiche hi ihetthem diu ahi. Mihem in khatvei komkom jong hilou, atamjo a thil ni kikah a, hoiche choice pen phajo ding ham tia lhenkhenna ding phat hi um ji ahi, kitoh ji mong ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hinkho patepna a exam ham test ham tamtah lah ahi, khat ahin, pel thei louva ito jing diuva umsa thil khat ahin. Eipao a jong kisei jing, nabol jongle nakisih ding, nabol lou jongle nakisih thotho ding kiti tobang chu ahi. Hiche tobang dinmun, hoiche phapen ding ham ti hetkhen lou, lhen ding pen helouva, hahsatah a um phat laiya, hiche phat laitah a chun, nalungput dungjuiya nahin lhen ding hi, hichun, sunggil a namihina dihtah chu, japi muthei a ahin tahlang ding joh ahi. Chijeh a chu, chutobang phat chu hinkho patepna tamtah lah khat ahi tia isei jiu ahi. Nabol jongle naminset ding, nabol lou jongle naminset thotho ding dinmun le phat ahi vanga, nachih le nangol, nalungput dungjuiya minsetna ding cheh cheh lah a jong, ipi ham, minsetna ding, ahilouva le, hiche ho lah a kona chu minsetna, oldomna ding pen chu nakilhen ding, hichun nachihna dihtah, ahiloule nangolna dihtah chu hoicham ti muthei a hung um ding, kilang bep ding ahi. Chutobang phat laitah, hoiche phapen ding ham tia confuse a lhen ding pen helouva, hahsat laitah, i um ji laitah u, hiche phat lai hi dilemma tin jong akhen ahi. Hiche isei ma vang a chun tulaitah a The Kuki Media le aloi ho jong nasatah a idem uva, oimo ichan nau jong hi, hiche phat hi dilemma laitah chu ahi ti hi iseidoh nom uvin ahi. Avel vel a bol hahsa, hitobang video coverage kibol phat pet a chibai gabol joh chu ibol lou diu dol tah jong hikit tho. Ikhongai jep uva akichai kon tah le gabol dia lom tah jong chu hi ahi. Aphalou laitah ingaisang le ingailut mama mi khat chibai gabol chu ingaisang mama jeh uva chu boina joh ana soh tan hi, idinmun chu ivet na le hin. ija respect ahilouva le ingaisang mama khat imu tengle ihou lam ahilouva le chibai ibol lam cha jong heman lou khop ma ana kium kha ji mong ahin, mihem ngaina khat jong ahi nai. Hinla, amun le phat vang ivet khen diu hi thil phapen hiding ahi ti joh hi iseidoh nom in ahi. Ajeh chu ibol nom thilpha jong chu phat jousea chu kimo bol bol thei dih lou ahi. Chibai ibol u chu lamkai jana le ngailutna jal a thilpha ibol u tina ahi vanga, amun le phat chu dihjep lou tina joh ahi, hoitah a vetna le hin. Jana le ngailut val jeh a, ahilouva le jana le ngailut val jeh ahi vanga, amun le phat ina vet toh jep lou jeh uva, chibai bol ho le iga bol got ho alang ni gel a chu lungthim nop louna neo neo khat aumsah thei bana, japi vet dia umchan hoilou tah dan a jong hung kilang da hiti pon u. Tuni kho hiti sei u ahi. Hiche dilemma kiti phat laitah chu ina toh khah u le hitobang dinmun isoh khah u ahi ti isuhmil lou diu, ikioimo lou diuva pha ahi. Ajeh chu chutobang phat laitah hi koi dia jong buipeh tah chu ana hi ji ahi. Mihem in hitobang phat hi atamjo a kitoh ji mong ahinla, social media khanga hi khatvei vei le hitobang phat hi aselam tah a umchan hoilou tia lahna phat mu thei a ahung kilang jin. Hichu miten ihet them joh diu ikitem in ahi. Aphat lou laitah chibai gabol jong dihlou, aphat ahipoi tia ana pumdon lou ho jong chu dihlou ma ahi kit in ahi. Hiche jeh a hi koima kioimo kiseiset tum hi ibol lou diu ahi. Ajeh chu aphat lou laitah hijongle chibai gabol ngal leu hen, chuti loma chu vet hoilou, umchan hoilou tia igel lou diu thil chu umlou ding ahin. Hichan loma kidemna le oimona thu jong imacha umlou, nam miten jong imacha igel lou diu, ihet them joh diu ahi. Hinla ima jouse ibol khel nung uva, ibol khel kit u khoh tah khat chu ipi ham iti le hin, chibai bolpa le abol gopa kah a ima khetkhel na thu umlouva, eihon amani kikah imacha kihetthem to louna jong umlou, amani kah a ima khetkhel na aboina jat chom chom jong umlouva, eiho hiti kinel uva, eiho iti phun joh u hi, eiho joh aboi hitauvin, ingol nau kiphong lele joh ahi bou in ahi. Chibai bol ho jong, chule chibai hinle bol lou ho jong alang ni gel a oimo chom ding jong umlou ahin. Amaho kah thu imacha boi louva, mi boina chunga boi chehna dinga kisa boi eiho joh hi, boi joh, dihlou joh ahi ti hi, kinalsah tah phun phun jing, sei sei jing ho joh hiche hi, athah beh a ina gel diu kei kahin, mi kahin na. Ken jong kamu a chu nasatah a, ipi ti hi a tia lunggel lamdang khat kanei chu. Ahivanga thil ho hi, ol a hi kangdang tah a um um teng le, alam louva ase khat chu aphalam a hi kigel doh thei. Hiche khat chu kinei ahi. Hiche banga chu boina khat asoh le chamna sema ipan thei lou le, boina sema jong pan louva phai ti isuhmil lou diu ahi. Boina chunga boi chehna dia kisa boi hon bou boina inei jiu hin, boina ana toh ho boi talouva, aboi ding lou ho joh kiboisah tah a um pa jachat um tah ahi ti hi isuhmil lou diu. Hiche amani isopi teniu chungchang a hi kasei ma banga chu amani kah boina imacha um deh lou chu. Eihon joh isuhboi, iboisah u chu. Alangkhat na mihem hina a jong kah kum kum a le chun iti sei ding ham. Khankho nunkho jong hi ipi ham, itho nom lou phat, ahilouva le imacha iti ham thilpha hi igeldoh louna phat jong um ji. Ipuvin, ipauvin chibai agabol in, khat teni in, lamkai teni in chibai ana bol poi. Amani jong chun muda na gunsetna, ei chi don tia bol gunsetna jong chu, amani jong chu anodoh a, chibai jong abol lou gunset jong hipon tin. Kasei ma bang mihem chamkim lou chu, chikah lah chu, ei, kihoulim peh jongle, amanin chibai eibol ahin, chibai hi ga kibol le phajo ding ahi, ti chan gei chu, vision chu ana nei hun lou hi chu. Hiche jong chu, mihem in ichamkim lou nau hi chu. Iti sei ding ham, phat jouse a hiti lungput jong chu nei jing jong hilou maithei. Hiche kah lah a chu na, iti sei ding ham, mihem khat, apengthah khat chonsetna alhah peh, ahivanga khonunga hung kithoudoh kit, iti tabang, hitabang type thim khu ahin. Hichu isopi teni jong chu ase jong hilou. Chutah le chibai gabol pa jong chun, khonunga chu, ei, hichu akihoulim chai hon joh le, kibol nante, chibai ga kibol nante, ti chu ageldoh man lou. Hiche a chu agabol. Hiti chu dinmun chu hithei chu. Vetsahna en jong, thu khat hi, iti sei ding ham. Mi khat iloi khat koma thu khat hi igasei a, khonung teng le kisih chu. Ipi thusei ham chu nang hetan natin, example a igasei thu hin. Ei, Hiche sanga chun, injo jep ma chun, kasei sanga chun, tu jo nakisei le phajonte ti kha, ilungputna, nabolkhel khat, nahetdohna kom um ji tho di chu. Hitobang chu ahi. Hiche ahi, ase abal imacha umlou. Ikidem uva, Kuki media toh, Sir Lamminlun, Pu Lamminlun, amani idem uva isei se gon nau ding imacha umlou ahi na. Ipu jong idem nau diu imacha umlou, koimacha isei se tumna diu umlou. Hiche a social media man dan, thusei dan, lasah dan joh ithip diu ahi. Ken kasei nom chu tu chunga amaho thum sanga aboi chu nang le kei joh ahi, ti hi achaina pena kasei doh nom ahi o.